No, pôjdeme. Tam vlastne, čo mali, čo si robili také, jak máte? A ja som sa nájde? Bolo tam také, že tam robili nám také, tieto, vieš, pódium, alebo také, že hrali. A teraz to zastrešili. She's telling him she was born in Scotland. No, vieš, na to nadalo, že to pomaly už celé jazera tam. A čo robíte teraz? Varíte? Či pečiete? Také vajky robíme. Vajky. Vajky sú také čety. Čety robíte? A Rúdko, ty čo robíš? Chlebík pečieš? Dobre. Ja stabík. Chlebík. Milenko, daj si za uško vlásky, lebo ti padajú do očiek, nebudeš vidieť. Are you sure I'm going to take another beer, so... I'll have one then, please. Nie, to nie. Thank you. Tak, od seba. Ja sa to naučím. What are you doing? She's teaching him how to clean his hands. Nie. Toto nie. Milinka, nie, lebo Rúdko tam žiadne nemá. Daj aj Rúdkovi. They slept until quite late anyway. Už je upečený chlebík?